ware salam wa rahmatullahi wa barakatuhu mba din maminka yin nkaro ke la aka an ka jimi artimunyin nata funo alakuli halin yin dimin ati siyata siya ta baki. nse bori dan tamfo yin dimin na folo alalakilala suna la sallallahu alaihi wasallam habati sauda keso angalel kay kai blacks habati sauda keso lajo munko anin jio niya habati sauda keso soto dosa ba bakiling habati sauda keso lajo munko dosa ba bakiling wala fa fakilin ya fajindi timindan ko po fa jio ya fajindi namota momi era yigoka kadimi

ye jakase misalife niile hapo min shoto ya ni lemuna kuma jakase ye jakase ya na maken kende ke momiyala yin waka dim aka kucu kucukucu ala ka da kuwa na yin dimobala insha'allah yin wasa'ken daya na tumbo biye isa funti fanar bori saban jan momiyalan a yin waka dimi lajo munko kai galit galipada lajo munko ani hal wa mu arabu kawalti walon apple vinegar apple sided vinegar pomo la vinegar joe yin vine vinegar wamin kafu a kaso da supermarket market all donet super market all da kawafi lajo munku apple vinegar pomo la vinegar joe a liyo ibe yin lechakasela a nin koo lajo munku apple vinegar pomo la vinegar joe a nin ani a nin liyo ebe yin borna <manyolana> le jaka silan momi nan an kadimi ka dimi aka dakonukwala somonda da a insha Allah insha'allah a marilanyin diminsha kyan kende ya dunnan tumbo fanamba ba a isa kuna isafunti na baktiliyar alfanan bije isafunti na fanam funuta a saken da ne jade momiya lan an ka dimi pomola vinegar jio apple vinegar a man ya ke ata kaso tema,

ike da kono jo sala ike da kuch kuchala nan nyun ke dimi insha Allah ala sa ken ne nan tumbol biye tumbo nyin safa momi ya nan anyun anyun ka dimi tengo ten sulo ye ten sulo bondi bulu fa kiling ya ku fa shine ya fajin min dal liter kiling anin ko jama na mota a jiyo ni ke da kono jo sala ke da kuch kuchala ni nyun ke dimi ala sa ken ne nan tumbol biye bacterial ase bon

ya bula zaitunan yin kuna ya rof in yi insha Allah ala sai yin yin ayata ayata ayakin da yande momi ya lan an yi waka karero karero finton karero bala finton min katar yi ya koton dota min sa kanyan in yi min sa kanyan yin shakwa ya koton do yin ta ya bula liyo kuna ya karero finton yin ta ya mala ya soti in yi shakwa yin kuna momi ya lan an yi sutuna yin wutata a sota momi ala nyiŋgo kaadimi faata taa a timol bee funu ta a daalokunno barama ta isa baana omun kootu a neb neb nii baana omun kootu haa ye jiyi o fajindi yasɔ o timin dan o ko poteema ye baana omun koosoman dɔgesan nden go tiisipuuni yaaka akonoo ye kooki yen naasumaata eke a kuufee e daakoon ekaakuuc kuucu i daakoon nii timoo funu ta wɔranta ye nenwal kɔnɔ buusita a saabonde momi ala nyiŋgo kaadimi wɔranta a daa kɔnɔ buusita timintimiŋo.

ye jaralo karan ye jinol karan no na audio me bala nan kamin mu do bije nyindi min do bije ala ta kola jinol so no nyindi min sifa be tele nyindi mu sababo ala ta kola na ke ta jinol le we be setan be kala ka jaralo ka alquran on la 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 sallallahu alaihi wasallam ka jaral lal walin ni o ke insha allah nan ale manta ben nan jinon yin ke sababoti ila sa sa nyindo nyindi mo alasa abondi bala mon biya la ka di min pam ya pam ya ta ya tondi inin soko kono Hane tun bi insha allah aka ka min a kai an e, na albadi mara min ta sama dramati Mbe na telefon nombali bulela la lafta bɔli na fita jara la alkur'anoni la ilala alaihi wasallam sallam isa nombali ni kuma di Gambo code nomba zero Mbe nombali be mu nombali. Ti.